Dak manakah juo somak ko, barok minyak. Aduh, dek kong ah. Sendok, sendok ah. Sendok, sendok. Ha, apo lai kong ah? Kau mau bali kini kong ah. Wang di apa kini banyak ah, kamanin bawang awak kong ah. Apo boto? Oh, boto 700 bali je kong ah. Boto 700 ciek lah. Yo. Kawung 1800 bali je tu. Den kayu urang dulu, Mang. Dek kong ah, den artis tiang den lu ah. Di MP den artis tiang. Kok paling. Dak ado, dak ado urang nan dak tahu jo den dulu doh. Yak lah gomal apa kelas tu, kok dak pakai ado di MP den urang tu. Ah, caliak tong sampah tan ya. Oh, ngah mantang. Payah tu dak dengan ini. Kawan sik. Ha. Di menari tiang ah, lah sampai je tukang sawak ni. Capek lah naiak je manjado-jado yang. Eh, lagi tapa dia. A few moments later. Ha, ko ubek, ubek domam, anak domam, anak. Ha, iyo, ah. Ubek. Iko samo jo Solayan sekonyo. Martabak sindo dek ngah. Abi ya. Ha, sampo biore. Oh, sabun mandi yo ngah. Ya. Den paneh dalam den mangai, kue buat ko ciah. Rancak yo ngah. Nah, mau peto deh. Yo, kok ngah, den mangkui tempe den nak duo lah. Iko dulu. Nah. Oh, ngah. La ilaha illallah, lah utak lo kanternyo. La ilah, lah tabuah lima ke kanter sungguah. Ha. Weh, ya. Cek, cek, ngah, pancang. Oi, susah kito monggok emang. Later. Bang. Oh, dah omong lagi empat den. Ora. Ora gilo. Gilo baju. Dia mikul entar tu ko. Konen. Ngemis, Pak, nak, Pak. Gilo lu kayu tu gilo ini. Hah? Dokter, Den. Dah ado nak magi ulo yang bak pecaro deh. Ulang, ulang, ulang. Yang bawang nak malu pun, kita tak kira lu modal lo. Lagi, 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 lagi. Woi, woi, ini yang banyak ah. Pak. Dompet lah ni. Eh, lagi tapa dia. Dompet. Nah. Samo anu. Bulu kayu ni, cayang kayu. Dutong mah. Iyo, ompek tu dak tadi. Baiklah. Kopi pila sajo ini ya. Nah. Kan mudak maju lo dak? Dak, dak maju lo. Mano do kara-kara le, Rak? Eh, yo lah longeknyo, Mang. Kau lo cabik lagi ni elok kan ni deh. Bat, bat. Siapo lo barani-barani maambiak lapak, Rak? Lapak kito lamo dah diambiak-ambiak urang, ko dak isi dompet lah. Pado lawan nampak den. Siapo dak dompet? Ko pamain baru ko. Pasti urang baru ko. Kalau biaso tantu, siak baru tantu dah naik siko maambiak. Lah, ponek Honda yang naik. Baliak lah payah mancari siko. Apo ka dicari lai? Apo ka dicari lai, Rok? Ah, tu model tu, ah. Mancari piti. Ku duit lah payah, Pak, lah payah duit, lah duit lah payah. Tak ado lai. Ini dulu kayo, kayo. Jan kayo, kayo, den bansek tu winyo tu, ah. Pernah kayo, gio, cicak kayo tangnyo. Siko Mati dulu, ah. Mampus lu. Ni saruik tu cek-cek lu. Apo ka dicari lai, ado ambiak urang, ado ambiak urang. Iko tu apo, sunzui, apo, ha, apo, ah. Apo, basuah muko dulu, ha. Ayang tu. Oi, tisu basah ado mah, nak muko lu. Dak. Tisu basah. Copek lah. Bengkok lah. Marum, marum. Marum. Wan saya wanu den dak lo mintak-mintak tuang. Siko duduak ah. Siko duduak kek dak. Ka mano? Siko duduak lu. Dak. Copek lah. Idak. Ni. Dak doh, ha. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Dikecekan urang lawan, dikecekan urang lawan. Idak, idak, idak. Idak, ah, idak. Idak melawan. Idak. Hah? Idak. Ah! Deh, main dasapnyo deh, Mang. Lah model ko lagi lah bansek, model ko yo kurang aja, Pak, tanyo. Dia kan orang mana, Nai? Lai lah, Pak. Deh, tobat angin puak dah, kek balango, Mang. Model tu boner deh, Mang. Kok dia mangecek lah dongan doh. Lagi je lewo. Dak, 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 dak. Ah, pek. Sudah bansek. Lah bakumpul. Lah bakumpul. Bakumpul, Pak, nang goni lah, batepeng, Pak, nang nak. Ko apo? Botota. Botota, den. Dak, dak, dak. Ulang liak. Dak, dak. Ha, let's go. Cepek. Botota, den. Ko jurusan mo. Bakilo tu bagi duo mo. Cepek lah. Ko raso den ado sindikat dalam apo, peperangan gitu, Pak, den. Meanwhile. Kau tangan tu. Ha? Dia tangan urang. Kau ni tagok ini. Itu langik dah tu ah. Basah dia ni, ah. Basah-basahnya. Kau piti yo, piti, piti. Piti lah tu, piti. Piti kau tak ada, ha. Kau pulang kota baju kau, kok mi, kok pokok berlian ke, pun. Ya, ha. Ha. Piti yo. Karton. Karton mana ini? Karton untuk apo ni? Mobil alang. Ya. Ha. Lah, berhenti lah, tolong. Ya, lah tu, nak kau unjuk kau mukayo lo, sejuk dek, ya. Ya, den kau mau kasu, den, den olok, den cik, ya. Ni kau ambil lah, tu, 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 tu. Nah. Eh, nyak lah lolok, unjuk ko lolok lo muonyo. Mantang awak langik je. Dulu juak je lu. Adeh, adeh. Adeh, adeh. Ah. A few minutes later. Tadinyo batang lu apo tu? Kita ini lapar, kita ini lapar, kita ini lapar! Woi, Nok. Nok. Mula pulang leh, Mang, lah pukua 4 lagi mah. Ma, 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 ma. Apo tadi mano? Pancarian kito, Mang. Siko tadi. Ang tu bajenang-jenang no. Cilok urang nak. La ilaha illallah, Mang. Yelah, dah kaduo ka bagaji awak tu, ha. Eh, lah ka makan lumuik eh, kali ni. Lumuik makan samo kan kali sudah, yang macam kali muncul sudah. Mano yang ni, Mang? Oh, wah, kalau gitu ni. Cari lumuik di sawah tu ni, makan tu lumuik ni. Tang lah bagi urang untuk makan ini lah, Mang. Taguik dah, dah. Ha? Taguik dah. Bingung dia, Den. Ancik bangun, Den. Lah, lah, barangkek leh. Baliak lah. Pet, santai lah, Mang, nak muncik peti towi deh. Barang lah banyak apek tu dak? Hah? Barang banyak apek dak? Lagi. Yang mana sonteng cari ko? Sonteng eh. Tu apo tokek lah, Pek? Mana tu, bah? Bodas namo, bodas. Nampak? Pak, cuba je. Yalah, nampak? Ah, bodas, eh. Ha, nampak tak? Santai duduk siko lo, Mak. Aduh, bunyi-bunyi. Pergi jijik, udah jijik. Oke. Kencang, kencang, kencang. Dak bawa dah. Kencang lah. Lo. Dak lah. Cek lang, minit dulu, cek lah. Halo, Das. Ha, kalau mak. Iko ado apo bana rancak ni ah, di Aceh tu ah. Ko ado teh gelas apo ge pok mi cukuik siko ya, Das. Tengok 1 kilo nyo, nya. 1 kilo ado nyo, Das. Tu apo ko anten? Lai rancak-rancak bara. Lai, Aceh, Aceh punyo, Aceh punyo. Nah lah, bunuh Aceh nyo lai. Langsung main apo lah. Ayolah, Das. Buat debat pasal lah. Nanti rumah, rumah ni. Anggota lah dulu sinan. Ayolah. Basuang ni punyo sabuba yo. Ayolah. Ayolah, Das. Ngecek-ngecek jantan lah, dak lah. Apo je? Yo je. Let's go deh. Bodas tu agak bingung lah dia. Bingung ah? Yo. Kita tamat sekolah? Dak. Oh, oh. Ni pandai betong dak, Mang? Yolah. Lah. Oh, kadang je lai, kadang apo itu? Eh, ang kerja di pos di Japang ni ah. Lawan. Dak. Ya, mulai ah. Lawan ku. Eh, siapo tu ado lo mah. Lumayan lah nambah Bang, bola yang iku mah, iku mah. Iku dah ome-ome. Nambah borek. Iku dah ome-ome. Ome-ome sajo cengau. Lah. Tang ko. Eh, panah. Awak pulang dah, Den. Bunyi dah, eh. Bangun dah, Den. Cubo duit. Cubo duit, Den. Ah, mana? Ni sudah jangan. Son, diam, ya. Few inches later. Wendy! Ah, ai, kau ni nelpon. Halo. Yo. Ah, kau di apo? Di apo? Di toko. Suruah paja 3 ton, suruah antan ko, eh. Ah, barang apo di anu barang ko? Ah, jadi lah, ada lagi ko barang tu. Leh, dak apo lah, dak. Ko becek lo barang ko. Ah, antan lagi ko. Lah. Ah, tunggu ah. Siapo dia? Siapo? Si John, si John. Apo inyo? Barang masuak 3 ton je. Ah, ang urus beko mo. Inyo dikirim saki so. Nanti aja barang tek ya. Lai je. Tu caliak barang yang 3 ton tu. Ah, tu caliak lu ka muko sana. Nanti di muko deh. Lamak kawan duo kota. Oh, nan tibo deh. Aja lah masuak simpang gang iyo. Nyak bos ah, nyuruh. Dek kui je. Mulut anda kotor. Nyanyo, dia nyanyo. Kores tembak 30 juta. Barang banyak. Begini doang lo. Bajena-jena yo. Oi, ko mah. Baju ko tak tahu dia dah. Dah 18 jam ambo nanti. Tak tahu tadi eh. Mano barang nan tigo ton tu? Apo lai dah? Ko ado dah, timbul apo ado nyo. Lah golak eh. Timbang lah, lah. Tagak lai 13 ton. Aman bongek sek. Di Aceh urang ada. Aceh. Ko tigo mato bongeknyo. Tapi salah kok. Alah. Tobat eh. Oh, ancak lo uku tensi mah dah. Dah tambah bongek sek dah. Iko di Singapura urang ko tang. Ha, Pak. Ha. Eh, tobat. Dah. Ha. Ancak bongek sek ya. Lah, bongek entek. Ah, iyo tu nek. Banyak ti mi tu. Lah, lah dah. 3 ton, ko tigo mato ko, ampia 3 kilo, ampia tigo mato ko kayaknyo. Bas, ah, subat nu. Ko sia tu dah? Bantu dah. Nah. Apo dah ko? Itu ah. Ko, tu bos nah. Eh, tu ah. Oi, ko bos. Ya. Pada pembantu ko mano? Eh, boleh dah, iya. Iko nan marah nan rancak tu. 3 ton je ni pun ni. Rancak dah, Mira. Eh. Baa pitih, eh? Ah, 3.000 tadi nah. Lagi, lagi, pitih 3.000 ah. Bapo ayam ko? 3.000 barang. Yo, gue pulang ada buak ko lah. Bagi. Barang. Asal diwayu dah bagi. Kecil barang, rancak barang ah. Dah pitih tu ada. Kecil ni 3 ton. Barang kancing ah. Ah, pe nyamuak yang bawa. Yo, apo dah sasai duit lah mah. Abih nyamuak bini ang rumah. Itu tapi ni. Kalau lagi gila lah, kan, ni, mah, mah, pek ini tu, leh. Piti, anu. Kau ni waras ko, model gilo, Pak. Piti. Beko ni transfer piti ang, apo? 3.000 tu. Yo. Jadi, tak tahu tu apo. Ya, tinggal nomor rekening ang. Ah, lah. Nak tibo tu tigo, iko lah, tu, yo. Yo, ya, tu. Hei. Malah mana ni, Den? Urang gilo di bawah mah. Ah, tunggu, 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 tunggu. 1 hour later. Weh, nak, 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 nak. Weh, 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 weh. Itu yang tagayuik di tembok tu dak punyo awak doh, nak? Iyo, punyo awak nah, pantang siapo no maliang eh tu. Den ko dak salah. Den dapek urang den dapak. Den tahu urang den. Mande-mande. Apo salah awak? Apo salah awak? Mande-mande. Maliang-maliang. Ampun, Pak, ampun. Maliang-maliang. Ampun, Pak. Ayo, ni. Oh, lari tu pun ni dah. Busur ke, Pep? Tolong ade tu. Tolong ade tu. Ui. Cubo baju deh, cubo. Jadi bunuh dah. Dah, ciek. Tak batang kuat. Kumparan. Dinas sekolah. Cubo ulang. Ju pandai ang. Oi, lai-lai ah. Den ko lah kosak dah mah. Wah! Ah. Yang no. Weh, dah, dah, dah. Ah, eleh. Bali je giliang iko leh. Bali eleh. Leh bisa jua urang buruak doh. Ah, eleh. Bisa jua urang buruak ah. Eh. Ko preman ko bali dah kek den tadi eh. Cina. Emang aja aku di maliang nyo awak deh. Kau barawak. Tangan dah. Mandi, mandi, bang, eh. Dia rancak urang ko. Oh, awak dah. Ko bisa je, ko. Maliang-maliang. Jadi awak. Mati, bang. Dia boleh tu dah emosi awak dah. Maliang nak giro. Kau ngah, kau ngah, awak jelek kau ngah. Anak bini, anak makan dah. Eh, barang maliang, bang. Duo-duo, bang, eh. Bang, ada. Jadi apo nak dah, jadi gantung ada. Mulai tu anu dah. Timbang duo-duo. Ha. Bapo mato? 3 kilo, sakilo mato.